Mau main apa? Main dinosaurus. Mana dinosaurusnya? Ini Dinosaurus apa itu? ada T-Rex, Brontosaurus sama Brontosaurus yang warna biru. Yang mana T-Rex-nya? Yang warna hijau, yang itu. Oh, itu T-Rex. Terus? Yang ini namanya Brontosaurus warnanya kuning. Oh iya, punya lagi nggak? Ini Brontosaurus warnanya biru. Oh, ada yang lain? Ada begini. Coba cari. Wow, banyak sekali mainannya. Wow, di mana mainannya? Ada ketemu. Wow, apa itu? Ini warna hijau namanya Stegosaurus. Wow, coba lihat. Oh, ini namanya Stegosaurus. Oh iya. Coba yang lain, ada lagi nggak? Aku lihat sesuatu. Wow, mana? Ini namanya Triceratops. Apa? Triceratops. Triceratops? Ya. Wow, ini Triceratops. Ekornya warna merah, badannya warnanya biru. Ini palanya warnanya hijau. Wow, keren sekali. Ini warnanya abu-abu. Ada lagi nggak? Ada. Mana? Punya banyak. Punya banyak. Ada kan? Wow, ada lagi? Ini namanya Triceratops warnanya biru. Oh, Triceratops lagi nih. Iya. Wow, iya Triceratops. Lah, menurut saya satu lagi. Iya, mana ada lagi nggak? Itu ada T-Rex. Ada T-Rex. Mana T-Rex? Itu. Wow, T-Rex. T-Rex-nya besar sekali. Nggak bisa nyala. Sudah rusak ya? Sudah rusak. Aku beli di tempat ibu. Oh, di tempat ibu belinya. Ada lagi nggak? Ayo kita cari teman-teman. Wow, Kakak Cila juga punya. Wow, apa itu? Ini namanya anak T-Rex. Anak T-Rex. Oh iya, Ini ini warnanya hijau. anak T-Rex-nya bisa gigit. Wow, wah sakit dong. Giginya kecil doang. Oh iya. Ada lagi? Ada. Mana? Aku akan lihat. Wow, Kakak Cila punya baby shark. Baby sharknya bunyi. Ayo kita Ada cari. lagi. Oh, ada daddy shark juga. Ini daddy shark, teman-teman. Warnanya biru. Iya. Baby shark warna. Oh iya, ada lagi? Cari apa lagi kita? Ah, apa ini, Kak? Ini macan tutul. Wow, Kakak Cila punya macan tutul juga ya? Coba Mama lihat. Anaknya. Oh, ada anaknya. Di mana? Wih, ketemu Mana? anaknya. Oh iya, ada anaknya, teman-teman. Mana? Loh, mana tadi? Ini dia, ibu dan anak, macan tutul. Iya. Terus yang ini adalah seekor kucing kebeng. Kucing. Oh iya. Kayak kebeng. Mirip kebeng kucingnya Kakak Cila ya. Iya. Ayo kita cari lagi. Cari apa? Apa itu? Apa ini? Gak tahu. Apa ini, teman-teman? Wow, ada serigala. Kakak Cila punya serigala juga ya? Ada juga serigala. Gimana suara serigala? Gimana bunyinya, Dek? Au. Iya, malam-malam ada serigala. Oh iya, ada serigala, teman-teman. Kalau malam-malam nggak boleh keluar, teman-teman. Nanti digigit serigala. Seru. Ada pinjam aja. Oh iya, adiknya pinjam. Iya, ada itu tajam-tajam itu cuma. Ayo kita cari lagi. Apa itu? Buaya. Wah iya, ada buaya. Paus. Ini ikan paus. Ikan paus. Banyak sekali ya mainan Kakak Cila. Ini ada bebek. Oh iya, Mama menemukan sesuatu. Itu jerapah.
ada jerapah. Kacang seperti Brachiosaurus. Oh iya, banyak sekali mainannya. Badak Wow. sumbu. Badak sumbu. Iya, tapi dia bisa gunakan ininya. Oh Pohon. iya. Misalkan Badak ini. Iya. teman-teman. Apalagi nih? Punya apa lagi nih Kakak Cila mainannya? Apa ya? Ah, kaget. Oh ini Kak, ada apa ini Kak? Kambing gunung. Apa? Kambing gunung. Kambing gunung. Coba lihat. Oh iya, kambing gunung. Wow. Ada lagi? Yang lain? Mana lagi? Apa ini? Ini ikan. Kita ketemu ikan lagi kamera Oh dua. iya, ada ikan. Ini baby shark. Wow. Ini ikan duri. Oh itu, apa itu? Macan. Macan, coba lihat. Oh iya, ini macan. Apa lagi? Apa ini namanya? Zebra bukan? Zebra. Zebra. Oh iya, ini zebra teman-teman. Ayo lagi kita cari apa lagi? Ibunya dia. Oh iya, ibunya. Mana ibunya? Mana? Ini ibunya lah. Oh iya, macannya ada ibunya teman-teman. Ini. Ayo kita cari lagi. Woi, apa itu? Pakelosaurus. Pakelosaurus. Wah, ini Pakelosaurus, teman. Ya. Wow, keren sekali. Ada yang lain? Ada cilak. Iya. Mama, ini namanya dinosaurus kecil warnanya biru. Lagi. Video sambil bermain dinosaurus. Iya. Iya, dinosaurus sama warna. Apa itu? Ini ayam buat Ayam. dia. Ayo kita susun di sini. Ya, Ini adalah apa namanya? T-Rex. Wah, ini T-Rex. Lalu, Lalu, ini apa namanya? Brontosaurus. Apa namanya? Brachiosaurus. Wah, iya Brachiosaurus. Nah, ini T-Rex. Ini sama. Wah, iya. Oh, adik bantu susun. Dibalik. Masa ekornya? Ini Iya, apa ini? T-Rex warnanya Wah, hijau. T-Rex teman, ada T-Rex. Ini, Wow, adik mau ikut. ini apaan? Pensil. Ayo, ini apa ini kakak? Stegosaurus. Wow, Stegosaurus. Yang ini beruang. Oh, beruang. Beruang. Sama Ini apa ini namanya? Triceratops. Triceratops. Ini apa ini? Ikan paus kebalik. Oh iya. Buaya. Ini buaya. Takut. Ih. Terus ini apa? Triceratops. Triceratops. Ini zebra. Oh iya, ayo kita susun. Ayo susun kakak. Apa itu? Di sini aja. Balik. Aduh. Wih. Harusnya karena kipasnya Ayo sudah kita susun. Mari kita susun biar rapi. Aku punya banyak mainan. Oh iya, punya banyak mainan kakak Cila. Baby sharknya di sini. Iya. Tapi kan dulu bisa berenang. Wow.
berdiri. Tidak bisa berdiri. Iya, karena dekat ke kipas. Banyak mainan kakak Cila ternyata. Aduh. Ini bebek. Wow, mama menemukan sesuatu, Kak. Ini sama